Salamat han pagdalo namon imbitasyon nimo. Adi kami yana para mag-imbestiga ngan magpakiana hit pangawat nga nahitabo ha Centro Mall. Sige, sir. Sir Akla, han Sabado han alas 10, nakain ka ito nga oras? Sir, adto la kita ha gawas namon. Natambay. Pwede mo ba amon yana igyakan kung ano oras ka tumambay ha iyo gawas, ngan anong oras ka umuli ha iyo balay? Sir, tumambay ako mga alas 8. Tapos umuli ako mga siguro mga alas 9 na adto. Sir Akla, may kapot kami ngadi nga record han CCTV footage tikang ha Centro Mall nga ikaw an sumakob inga establishmento han alas 10 hin gab-i. Sir, waray gad, sir, kay adto la kamo nito nga mga kuan, tinambayan la ako. Sir Akla, sapat an amon ebidensya nga ikaw talaga an sumulod ngadto may Centro Mall. Asya, kung pwede la, pakipag-cooperate na la ha amon. Waray kami ngadi para husgahan ka. Adi kami para mahibaro hit kamatuoran ngan kun kay ano mo nahimo adto nga pangawat. Sir, waray gad, sir, ak magkuan, sir, maghimo nga malain. Ayaw na pagbuwa. May kapot kami nga witness ngan may CCTV pa nga nagpapatunay nga ikaw an sumakob ngadto may Centro Mall nga nangawat hiton Sabado hit alas 10 hit gab-i. O, sir, may ginkuha ko, sir. Ano imo mga ginkuha? Sir, kuan, kwarta. Didto may pawn shop. Sir Akla, salamat hit pag-amin. Pwede ba na igyakan mo amon kay ano man ito nabuhat ngan kung ano nga rason kay ano man ito nabuhat nga pangawat? Sir, buhat ko adto kay natanggal ako han akon trabaho, tapos sakto liwat, waray kami kuan, akon pamilya. Panigasto, papakaon, kuan, mga anak, amo na buhat ko adto. Salamat hit pag-cooperate ngan pag-amin ha amon, ngan unta maresolba ta ini, ngan maibalik mo an kwarta nga ginkawat mo ngadto ha ira. Ngan para mapadali an imo kaso ngan diri ka mapriso.